Sali zot tou! Ankor enn fwa, nou ena plezir pou partaz nou reset chana pouri ki bien fasil a realize an kreol morisien. Pou anviron 50 chana pouri, nou pou servi 2 kop lafarinn ki anviron 240 gram, enn gro kouyer levir instantane, koni kom lelvin a Moris, 250 gram dal gram, anviron enn kar kop, mwatie gro kouyer disik, enn pomdeter mwayin, koupe an kib ki opsionel, enn zwayon ase, kotomili e lamant ase, enn gro kouyer garam masala, enn edmi ti kouyer safran, disel e delwil. Pou fer lapat, taminn 2 kop lafarinn, azout enn gro kouyer levir instantane, demi gro kouyer disik e enn edmi kop delo tied e melanz li. Delo la bizin tied e pa tro so. Kouver li e les li poze pou omwin 6 er tan. Lav dal la omwin trwa fwa e les li tranpe pou 4 er tan. Apre 4 er tan, sof de gro kouyer delwil dan enn tempo lor ti dife, azout zwayon ase e sot li pou 2 minit. Egout zot dal e azout li dan enn tempo. Azout enn gro kouyer garam masala, enn edmi ti kouyer safran, pomdeter koupe an peti kib, enn ti kouyer disel e melanz tou bien. Azout enn kop delo e melanz li. Kouver tempo, ogmant dife pou li vinn lor mwayin e les li kwi dan tempo pou anviron 8 minit ou sink soufle tempo. Tir presion dan tempo e mintnan les li sek lor ti dife. Kan linn bien sek, les li refrwadi, azout kotomili e lamant ase e melanz li bien. Zot kapav osi azout poule ase ou laviann ase ki finn frir. Fer bann peti boul avek melanz dal e pomdeter la. Azout enn ti kouyer disel dan lapat la e melanz li. Anrob bann boul avek lapat la e frir li lor dife mwayin pou anviron 4 minit. Nou espere zot inn apresie sa ti reset bien sinp la. Pa bliye like e partaz li. Vwala ankor de reset an kreol morisien. Mersi e a la prosenn.